Yes! Coloring Book TV. I tell yuh, aight, this people. Brand new movie come out. Well, this movie film by Puppy, and mi film a little part, yuh know, fi just add in some little missing part weh mi see seh missing. But anyway, mi try mi best to done it quick because mi have a lot of editing pon mi hand. That's why some of the time mi kinda busy. Why sometime mi nuh inna most of the movie dem. Why sometime mi drift back sometime, but mi a go tek it to another level. When mi a go just find time fi inna movie dem nuff. Yuh know, go in some rum scene, some mad scene, some bad man scene, some, yuh know, some joke, some drama. A long time we nuh do no comedy. So mi waan do one straight comedy, one just laugh and kick over and pop up everything. But that movie a name All For You. I tell yuh seh, it go teach some people and it go teach some family, some of this, some of that. But big up Puppy, anywhere yuh deh, today yuh earth strong, today a Thursday, the 13th. Happy Earth Strong, mi bwoy. So, if unu never know, now unu know. Puppy birthday, but him nuh deh right now. Him gone celebrate him birthday. Happy birthday, mi bwoy. A so it go. And they have a big party coming up this month. Mi nuh member the date. And mi so shame a miself fi nuh member the date, but a so it go. Too much deh pon mi brain. But when mi find out the date, him just post inna community guideline and just support the party. Coloring Book coming to you live. Naya, oi! Naya! Yes? Wah gwaan, Mel? Yeah, no. I say location did half the time, man. Yuh tek so long, not even know if yuh still a come. Mi a tell yuh, much turn we turn. Wah gwaan, good girl? Nothing. Yuh good? Yeah. But yuh look no different. No, sir. That thing a change, yuh know. Just a gwaan, yuh know, live life. Gwaan have faith and thing and thing a gwaan easy. What about you? See yuh get hot out. Come in, come out, son. Come on. Come on. Come, yuh can sit down. Yeah, look nice, eh? Yeah. See mommy here. Mommy, see me here. How are you? I'm fine. You good? Yeah. I'm sorry to hear what's going on with your dad. Yeah, man. Yeah, man. We're praying for him that, you know, God will work it out for him, that he will come home soon. Okay, thank you. All right? Make yourself home, man. So, make yourself at home. Yeah, man. All right? All right. All right, and show where she can put her clothes and stuff. All right, and don't worry yourself about nothing. We got you. All right, thank you. You're welcome. So what happen now? Just mi a go and chill out with di fam, yuh know. 'Cause mi nuh have nobody fi chill out with or fi keep mi company, so mi just come down fi come go and register with dem and ting, yuh know, yuh see mi? So, girl, how yuh feel about Daddy? Well, yuh know seh mi deh a go and tek it easy, 'cause Daddy is not around anymore, yuh know. So mi just a go and chill out and seh I just hope him come out soon, 'cause a him alone mi have, yuh see, pray. Well, mi can't even imagine how yuh a go through right now, because mi hardly live with him, mi mother dem live with him, yuh know. And then pon top a dat, a him alone yuh have. So yuh must feel a way. Mi feel a way, man. Although seh him strict, but a only one father, yuh see mi, and him always deh fi mi. So mi just want hope to God him come out quick and fast. But mi good still, 'cause mi deh with him and mi can catch up. Yuh understand? Yeah, yeah, right place so deh. Remember seh yuh deh yard, yuh know. Make yourself home. Yeah. All a wi one family, same blood. Can give mi updates. Let mi know di place. See mi? Yeah, man. Mi still carry pon one tour, man, mek yuh know di place. But anyways, come on, come and show yuh room. Yuh want help with di bag then? Sure. Come, just pull di door, man, it open. Alright, yeah. Anyways, so wi share same room, yeah? Yeah, man, dat good, man. Come lock di door. Yuh can pack out yuh clothes inna di basket deh. And yuh know, mek yuhself feel home. Ah. Man, mi deal with dat later, man. So sis, wah yuh do fi fun? Wah mi do fi fun? Yeah. Alright, sometime mi go river, or mi go on TikTok, Instagram, WhatsApp, or mi go out with Bob. Bob, which one a Bob? Di big rubber Bob or SpongeBob? Which one? No, girl, mi boyfriend. I see yuh hot. So who yuh a go with? Mi tell yuh honest truth. Relationship a gwaan smooth. Sure seh yuh nah give bun? Well, if him a give mi bun, mi don't know, but mi nah put dat pon mi head. Fi true, yuh know, girl, fi true. 'Cause yuh see yuh look nice and sexy, baby. Any man coulda want yuh. Dat di bwoy deh give yuh bun, nuh worry about dat. But tomorrow yuh will show mi place, I seh. So mi never want see place, but mi tell yuh Mi still mek yuh know boyfriend still. Mi never know him. What if him a go look mi? Joke mi a mek, man. Joke mi a mek. So mi tired still, so I have to sleep. Yuh see it? Because driving did long and mi tired. I want di energy so yuh can show mi round di place. Right? I'm really excited. Mek sure seh yuh carry mi, yuh know. Because mek sure seh yuh carry mi. So mi a go sleep now and then yuh just come see mi tomorrow. And mi just wake up. Mek sure seh yuh show mi round di place tomorrow, yuh know. So mi a go hold a nap now, 'cause mi tired and journey was long. So mi a go sleep. So tomorrow inna di evening, wake mi up inna di evening, 'cause mi waan go hold a bathe and mi excited fi see di place, man. Alright, sleep good. Yeah, man. When reach 4 o'clock, mi wake yuh. Ah. Money, money. What a long so? Bwoy, yuh can't wait find something pon di phone. Mi a tell yuh. Media full a bare foolishness. Lion! Crosses! Naya! How yuh lock up inna house so late like? Mi seh if a never fi Red King gyal deh yah, man. If a never yuh Red King gyal. Man. Tek off yuh slippers, yuh know. So fi yuh slippers. Mi seh tek off yuh slippers. Pull up di door too. How she? And mi sister, come. Come in. Hello. Alright, did have sister? Mel, this a mi sister, Brownie. Mel, this a mi best friend, Brownie. Brownie, see mi sister here. Same father, different mother. Oh, man. Then, see a puny. Yuh have sister fi treat own skin. Yeah, man. So, yuh know, oh, she a sister weh yuh tell mi bout from di long time deh. Welcome back, welcome back, welcome back. Yeah, yeah, man. Auntie Anna. I'm Mel. So, yuh know, mi have to name. And let mi come over here, don't it? No, sir, no, dat mi really come over here 'cause mi waan come link yuh 'cause mi waan go river. Come go river now. Yuh waan go river, Mel? Yeah, ma. Yuh ready to talk water? I say river. Yeah. Yeah, yuh can swim though. Yuh can swim. Alright, we nah go inna water then. Just Of course yuh go inna water. No, just a show river 'cause she need run di place. Alright, we do that. Weh mi key deh? Yuh ever can find this key, yuh know? So, well, I see yourself. Oh, see it here. Yuh seh di last door. Still there. So dat yuh a go river now? Girl, we already mek di decision seh we nah go inna river. Come on. We a too hard. But she know yuh know Brownie. I know yuh a go on so. Oh, yuh lock up. Mi lock mi grill now 'cause a bare teeth deh. Come on now, girl. Slow like always. How yuh did deh all this time? Mi father, yuh know. Yeah, mi father put a likkle thing go down. Mi haffi come live wid di family dem. Oh. Mi haffi go down inna so much details wid Brownie. What yuh mean? Brownie love people business too much. It mek mi and her can't agree. Walk up now, Brownie. That's why too we a best friend fi so long. Hey, mi can bet yuh any money yuh a go love di river. Di river nice. Everybody love di river. No, 'cause dem down deh. We tek time. Yeah, but I go tell yuh another, yuh know. Yeah, mi sister. Crocodile out a other big part out a so, but it's in the shallow part so. No crocodile nuh deh. Ah, good, good part. If yuh see one a walk a come to we, mi gone, yuh know, by di time yuh blink, mi gone. Alright. Hey, hey, river nice. Every day mi and Brownie go. Like every 2 or 3 days so. We haffi go a river. Water cold. No, sometimes. I tell yuh, Brownie. Yeah, correct, but a nice river. Yuh know seh nice things haffi hide. Yeah. Yuh don't know dat. Why? Tek time, walk, no, no, no hurry and go. Let mi see somebody. Yuh like mi see somebody? Drop mi. So I lick yuh down, yuh know. But dem deh up deh again, man. Yuh frighten mi. Yuh see how dem so cool. Yeah, I tell yuh. Yes, yuh like it so far? Yeah, man. Bombard. I seh water high. Yeah. Di place bushy though, man. Never know seh river coulda deh round dem a place, yeah. Weh yuh think, it's a hideaway river? See water still. And anybody gone out a river? Yuh see it bushy? It bushy fi a reason. No crocodile inna it. No crocodile inna it, yuh know. Yeah, you know. Look, first of all, yuh can't see water bottom. Yuh can't see water clear, clear, clear. Yuh sure seh no crocodile at? Billy Ram, yuh love ram too much, man. I want stone. Yuh sure? No, man, mi nuh believe dat, yuh know. If yuh drop off, mi nuh drop off in deh. Mi can't see. If yuh drop off in deh today. Mi a laugh before mi tek yuh up. Mi nah tek yuh up. Alright, come show yuh some crocodile. Look. Touchy, touchy, because mi keep Bombard. No, man, but yuh hand still in, man. Crocodile. One stone. Yeah, man. Water high night and it nice. So if yuh go, man. Mi nah tell yuh no lie, yuh know. Mi promise yuh mi nah come inna di water and di water. Yeah, yuh tempt mi. Yuh tempt mi bad. Oh God. So how up a country? How up deh stay? Up deh good, yuh know, wi have rivers too, yuh know, but it more. Nice like this? Nah go seh nice like this, yuh know. Yuh see mi, but di one a more festive. Attractive. Yeah. So, yuh nah tell mi reason why mi come down yah? How yuh so nosy, Browning? How yuh stay so? But like, what? And dem things mek mi nuh gree, yuh know. But what if mi nuh waan tell yuh? Don't tell her nothing. She too nosy. She love people business. Mi a like yuh third sister. What yuh mean? No, man. And yuh third sister, fi mi alone sister. Yuh deserve fi know. No, man. Mi think yuh deserve fi know. I want some personal issue. Yeah. Dat nah have nothing fi do wid yuh, mi tell yuh already, yuh know. Don't mek mi push yuh off inna di water. Don't mek mi do it. Gwaan up. Gwaan up. Tek yuh fling inna di water, but push mi. Yuh can't push mi inna di water. Oh, yeah. A two a wi, one a yuh. Water nice still. Mi like how yuh look. But go swim inna one deh. Shania, so wah yuh pree fi today? Nothing, not even, nah, nothing plans weh yuh waan do. Yuh know mi a boring queen. Not even know mi waan do. I waan tidy place, yuh see it? So yuh waan spend di day together? Yeah, man, sisters day, like first time, yuh understand? Then I get to spread up a bed. To spread up a bed. Yes, di bed spread already. Has it up, just straighten it up. It up, man. Tidy place. Last time check, a yuh lazy one, yuh know. Yuh think yuh can spread bed so neat? Mi haffi go cook fi gi yuh something fi eat. 'Cause yuh nuh love cook. Always hungry. Talking about food, mi hungry. Hear deh, hear deh. Yuh even hungry. Then yuh go seh mi a lazy one. I was a call my name, yuh know. So, I seh yuh go. How are you? Morning, B. Morning. Morning. Hello. Oh, Mel, some boyfriend yuh mi did a tell about. Oh, him name Bob, SpongeBob, AKA Bob. Bob, see Mel here, mi sister, weh mi did a tell about. Hi. Hello. Yuh know seh? I don't know about everything already. So yuh know we just treat her like family instead of we. I'm sure she stay. Yuh don't know dat already? I'll mek yuh ask. No, Kev, we want cook fi yuh, no, I'm just here, no, Kev, for a while. But mi never get di chance to call and tell yuh seh yuh haffi get ready. So mi can come? Weh yuh waan come for? A date. Inna di place, mi can come, can come, mi waan come, mi hungry. Yeah, yes, a date. If once date deh, food is there. And my belly always a finish for food deh. Yes, but yuh can't stay here. A mi and her, it's a date. A mi and her alone haffi go. And she don't like mi. It's alright. Weh yuh waan think fi like yuh for? Alright, I'm gonna get. I know him want fi food, him want fi like mi. Yes, yes. Alright. You ready? I'm just a wait this a. Yeah, mi just been a put up di bed. Alright, Mel. Yeah. Come back here. Alright. Come back with food for mi. What you put up here for me? Come close the door. Alright. Later. No one bring mi nowhere. So, sis, yuh know seh mi nuh like how yuh nah spend no time wid mi. Yuh mean by mi nah spend no time wid yuh? No time we a spend. See di way yuh play dem, yuh know. Fi have some time wid mi, man. But so yuh sister, and I waan spend some time wid yuh. You already a spend time now. Oh, well, you was, if I was spend more time, we can do it, yuh know. I waan spend time wid yuh. I waan catch up back on certain things weh yuh do. And dat we a do right now, as you can see. That's why I'm not playing anything, I still my grandpa used to play them, yeah. Really? Mm-hmm. No, Bambi. One, one. Good. One, one. Today. Yeah, do it. Eat from already? Eh? Eat from morning? Yeah, mi eat from morning, I'm here. love how yuh make mi wonder if yuh can make a river like this. Of course, no problem fi go river wid yuh. That be the man. Your sister. No, yuh can come back, yuh can come back to the game after. Yeah, that's true. Like seh it already still there. Yeah. Alright, yuh go a river wid boyfriend, yeah, so mi come back. Yeah, man, later, later. Ah. So if yuh know we don't get understand. Good man. Alright. Come on. Remember, food inna di kitchen, yuh hear? Kinda, yeah, man. Heat up here. Ah. And close the door when yuh finish. Yeah. Everything. Sheena, Sheena, look here, look here, look pon the girl here. Look pon the girl with three man. Not good. Three man, yuh know? I wanna look pon. Come look here. Look here. Lord God, Nelly. Mi know that girl deh. Yuh know her? Jesus. No, mi best friend this here. What a girl bad. A long time mi know seh a girl a freaky, yuh know. Look pon this, see weh mek man a do him. Jesus. No, sir. See, mi know a girl yah up the road him come from. And now yah this yah. Mi haffi go call mi friend and tell him. So who did this yah? How mi fi know, girl? I mean, I video. Jesus. Mi go call my friend though and mek she know. Jah Jah God. Now yuh a gwaan too bad. Look how man him a deal wid him so, man. What a lucky thing seh mi come down here. It girl too wicked to herself. If mi never come down here, mi wouldn't know seh a this a gwaan. Three man, one time. Mi soon link unu. It girl wicked to herself. Yo. No, sir. Glad to say that, man. Eh, eh. No, sir. A weh mi phone deh? This a hectic. Can't believe I can't lie, I'm just seeing a video. Hmm? Gosh, sure. Y'all hurry up and answer your phone. Yo, Brownie. Yo, Sheriff. Yuh nuh guess who mi see. Mi go down a Tina dem yard. Yuh hear mi a seh? Yuh hear mi a seh? Mi go down a Tina dem yard. Mi go down a Tina dem yard, gyal. And a Naya mi see pon video wid three man. Man inna mouth. Inna, yeah, yeah, mi did want ex girl. Mi shock. A weh yuh know seh? Mi haffi go tell mi boyfriend this, I know, sir. Mi seh yuh want see Naya pon di video, poor likkle mawga Naya. That sound like him well bad then if yuh a gwaan so. Yuh know seh mi did suspect it for a long time because she kinda move freaky, yuh know. But mi a call few other people and tell dem. So later. And tell him. What a gyal bad. So yuh never call mi and tell mi seh yuh a pin out clothes and mi help yuh? Eh, mi seh yuh did a yourself, so mi nuh bother. But anyways, yuh know seh mi have something fi tell yuh. Wah dat now? So yuh nuh know seh di video weh wi did a watch other day wid di three man and di one girl, a Bob woman? No, sir, nothing like dat, man. A nuh Bob woman dat, man. How yuh know dat? Mi seh mi a tell yuh, a Browning tell mi other day. Browning. Yes, Browning. Memba seh him and Browning a best friend, Bob woman. Oh, yes, a true. So dat mean seh Browning nuh come wid no false news then, cause him and di girl a best friend, so dat mean seh a real something. So mek mi woulda come a lie to yuh bout dat? No, mi never seh a lie, but to how dat deh girl deh, Bob ever talk bout her and how mi see dem move like dat girl deh woulda never cheat. So dat's why mi seh dat. Well, a nuh everything yuh see yuh fi believe. Mi haffi go try find out though, but mek sure seh yuh nah do dat to mi, yuh know. Mi? Cause mi nuh want fi lick off yuh head off yuh body. Mi nah do dat. So weh yuh go eat? Mi want something light wid some mint tea. So yuh can Want macaroni and cheese? No, mi want egg and bread. Alright, mi go bathe and then deal wid it fi yuh, yuh hear? Alright. Yuh done hang out, right? Just the last thing. Alright, so yuh good then? Yeah. Alright, mi a bathe. Alright. Weh yuh a deal wid, man? Up, up. Yuh a move like yuh is a hard man fi find, so. Yo, hear mi a seh now. Yuh memba di video mi did a watch other day wid di three girl? Mi a seh three girl. Di three man dem weh a sex di girl. Di combo video dem, man. Yo, all dat deh girl. Yuh nuh know some, memba seh wi couldn't find out di face, yuh know. But mi get fi find out seh a yuh girlfriend daddy. What? Fi yuh woman, mi never know seh a so him did bad. Seh God know. Yeah, after yuh push out whole heap a loyalty to di girl, eh. And yuh love di girl, eh, a she inna video. Three man. Yes. Memba di video mi did a watch, man, and mi did a show yuh, but wi couldn't find out di face a who. Nuh believe. Listen nuh, man, mi nah tell a good source mi get it from, yuh know, daddy. And mi girlfriend tell mi. Yuh see mi? A Browning tell mi girlfriend. Browning, dat a yuh girlfriend best friend. Yes, man, so yuh know seh a good source mi get it from. Because Browning and yuh girlfriend a best friend, dat's all. Yeah. So di most good source mi get it from, man. Mi never know seh a so yuh girl bad. Yo, a go up a yard. Yo, yo, watch out, watch out now. Check yuh. Nuh call mi name, yuh know. Mi nah call. Mi nuh like di problem, yuh know. Yuh hear wah now? Just don't call mi name. Do weh yuh a do, but nuh call mi name. Cause yuh a mi G, yuh know, dat's why mi tell yuh, yuh know. Respect. So sis, mi just done bake. Okay. Mi hungry. Mi hungry too. So how long mi still a wait pon yuh fi come out a di bathroom fi mi bathe? Mi fi see mi a fresh up, yuh know. So wah wi a go eat? Mi nuh know, mommy a cook. Right now mi hungry, and mi hungry. Hungry. Maybe some steak. See yuh chest high. Babe, want something. Want yuh know. What kind of, what so kind mi can't fi a dry curtain now? Shut up, man. Mi talk, come to yuh. Wait, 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 wait. A since when yuh get so bright, yuh tell mi fi shut up? Want to yuh. This what mi have fi seh. What kind of style dat yuh deh pon video wid three man a sex yuh? Forget yuh a talk bout. Di video yuh release other day wid one girl and three man a sex. Mi never, mi couldn't see face now, but now mi a get fi realize seh a yuh. Mi never know. So a dem something, a dem thing deh. Oh, so wait. Yuh nuh trust mi enough. Yuh can't see a mi, right? Yuh did see mi? Mi see video. Yuh never see mi though. And mi realize seh a yuh deh pon it. Cause if yuh realize seh a mi deh pon it, yuh nuh see mi face. Stop tell lie. Who tell yuh dem deh something deh? A one a mi friend dem. Who tell yuh dat? Mi friend dem show mi video. Oh, so yuh friend have no name all of a sudden? After mi can't go tell him, mi can't tell her who. Oh, so people a spread false rumors fi mi and yuh can't tell mi who. What kind of false rumors? Oh, so yuh did see when mi did have sex wid di three man then? Then mi nuh see yuh. Mi blind? Alright. If video come out June 25, Sunday, where was you and I June 25, Sunday weh gone? Oh. No, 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 yuh come and disrespect mi, yuh know. No, yuh deh when mi and yuh go out. Exactly. Wi go out on a date dat day. And wi spend di whole night together. When woulda find time fi go do dat? Well, watch mi now, watch mi now. Come on. No, no, yuh come and disrespect mi. Sorry, mi never remember. Oh, so yuh never remember all di time? Cho. Mi mind nuh deh, mi never, sorry. A true, if somebody look like yuh. How somebody fi look like mi? People and people favor. People and people favor. Oh, so people a go out a road a seh mi and three man a sex then? Because yuh friend tell yuh dat, and yuh can't tell mi which one yuh friend dem tell yuh dat. Cause mi nuh want yuh go to nobody and go inna no problem wid nobody. Oh, so yuh prefer yuh friend dem over mi then? Yeah, as mi seh, as mi seh, mi sorry. Mi done tell yuh seh mi sorry already. What more yuh want mi fi seh? Mi nuh want yuh go to nobody, so mi nuh like seh mi a go tell yuh weh nobody name or nothing like dat. Suppose a did mi come and seh dat to yuh. Yeah, mi sorry, yeah. Mi call yuh and go pon di road and come back. Yuh disrespect mi in front a mi sister, yuh know? Yes, mi know seh mi disrespect yuh in front a yuh sister because she deh, mi know mi shoulda call her one side and talk to yuh. But a true mi did upset yuh. Mi go dat time, mi go pon di road and come back. Whatever. Mi call yuh. Sorry, yeah? Sorry. Mi call yuh. Alright. Weh him deh so a talk to mi sister now, and weh mi hear a gwaan, what kind a rumors dat mi hear? Bwoy, yuh know seh a one a mi nigga dem tell mi seh dem see my woman inna video wid man. So how dem know dat? A Browning a spread it, a Browning mi hear wid it, Browning dem seh. Oh, mi sister best friend. Yeah, brown girl. Di red skin gyal deh. Yeah, him seh him see fi mi woman now. Okay. So, like, mi come talk to her about, but she a seh nothing nuh go so. Ah. Kinda believe still, 'cause di day when it happen, and mi and her deh together. Understand, man, understand. Mi see, yuh know mi a go do, but cool, man, just trust yuhself, see it. Alright, wake up, man. How mi come back a sweat so? Yuh good, man. Yuh sure? Yeah, man. One to yuh, one to yuh. Yuh look so confused. No, man, mi good, man. But watch out now. Soon come back. We a go again. Yuh just reach here. Come on, man. Soon come back, man. Just wait. Awa, a di woman yuh find? No, man, but mi sure seh dinner ready, yuh know. I'm still hungry. I still want di food. I want nuff chicken. Alright. Yuh love yuh belly too much. Who don't? Yuh go on. Dream time, dream time. This is a dream time. I'm so sleepy. Guess. Oh, yeah, Jessica. Oh, up a mi friend mi a go. Well, anyways, breakfast in deh so, yuh hear? Alright. If yuh stay too long and get cold, just heat up inna microwave and eat it, yuh hear? Alright, no, mi a go eat it and hungry. Don't starve yourself. Come on. Take care. Yeah, man. Soon come back. Alright. Browning! Browning! Mi a come, mi a come. So mi get someone fi open up di door. Girl. But wait, wah happen to yuh head, Browning? If yuh knock so loud, man, yuh knocking a irritate mi head. Browning, wah happen to yuh head? Yuh know seh mi nuh really know, but mi cousin tell mi seh him come in yah and find mi wid mi head a bleed, and him carry mi go a hospital, but dem seh nuh nothing really major happen to mi, so dem just gi mi pill and send mi home. But mi nuh know who coulda come inna mi house come knock mi out. God. So how yuh first news dis to mi? Mi just come outta di hospital a yesterday it happen. So mi didn't even can get go pon mi, ow. Bwoy, Browning, mi a go tell yuh di truth. Yuh seh mi yuh best friend and yuh hide dis from mi. It really upset mi. Memba seh a yesterday mi come out now yah, mi nuh have no phone pon mi. Mi head a hot di whole night. See, no, mi nuh go to yuh head fi actually use di hospital phone or beg a call. It's like half a mi memory gone. Mi cyaan remember nothing. Mi nuh even remember what mi eat last night before this happen. Girl, why mi come over here, yuh know, I fi tell yuh seh, memba di video mi send up on WhatsApp? No, sir, which video dat deh? Di video wid di girl man and three man have sex. Oh, yeah, a video deh, mi memba a video deh, a wah happen? Well, as far as mi hear, people a call up mi name seh a mi. Eh? How dat? Mi don't know. It even look like dat di girl deh pon di video. Exactly. And plus, from dat deh day deh, everybody know seh mi and mi boyfriend did go pon date. Bwoy, yuh put yuhself inna deep, deep hole though. How mi put miself inna deep, deep hole? And mi never did deh. Person not even look like mi, person face nah show. No, who woulda seh dat bout yuh though? Right now yuh a stress mi. Well, yuh know what mi seh, yuh know. I swear. Anyways, yuh a mi best friend, a link mi come link yuh, so mi a go, mi hear? Yeah, man. Eat good fi better yuh head. Yeah, alright. Yuh seh if yuh never want thing, just hot it, hot up it. Yuh go on, yuh know. Come close yuh door. Yeah, man, yuh want nobody coming back pon yuh. Exactly. Yuh want nobody coming back pon mi. Well, sis, mi tell yuh honest truth. Yuh see, as long as yuh deh here, yuh keep yuh door yah close. A wah happen? Keep yuh door close, yuh hear mi seh, right? Yeah, man, but a wah happen? Tell mi wah happen. Wah happen? Alright. Community, come like seh nuh safe no more. Mi tell yuh honest truth. A wah gwaan? Mi just a lef up a my friend yard, right? Yeah. She seh somebody knock her out up there. Which friend dat? Brownie, yuh know. Oh, knock her out? Yeah, knock her out, but she nuh remember wah happen. Right, knock her out. And him cousin, she seh, come up deh, come look fi her. Yeah. And find her unconscious wid her head a bleed a lot. Rush carry her go a doctor, eh? So suppose dat di cousin deh never come up deh come look fi her. People dat wicked, dem still dem deh something deh. Bredda, yuh hear mi seh? Close di door. Always. Yuh see dem go up her yard, mi and her a best friend. Dem might come target mi next. Yeah, man. Keep yuh door close. Last time mi a tell yuh. I wonder wah she coulda do so. And wah she coulda do? According to she, she don't do nothing. She not even remember nothing. Well, yuh know seh first time mi see her, she love use her mouth, yuh know, so. Dat a true. Bredda, mi hear wah yuh seh still. Yuh haffi go lock, yes. Jah Jah. Knock her out. Anyways, wi a go eat. Well, wah yuh feel like? Anything yuh like, yuh a cook today, yuh know. Feel lazy right now, yuh know. Yuh a go cook. Feel lazy right now. Yuh hear mi seh though? I want some. Wi go some mac and cheese since yuh lazy dat much. Yeah, man. Ah. Can put it now still. Come No, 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 no. Yeah, man, come on, hungry. Yuh know seh mi ever hungry. If yuh belly nuh have no bottom. Why? Yo, dawg. A yuh pree now? From last night mi a look yuh, yuh know. I cyaan find yuh, yuh deh so. Weh yuh bae seh now? A she deh pon di video, though? No, yuh know seh a nuh she deh pon di video, dawg. So a who then? Eh? A somebody else, but wi cyaan figure out if it, but a nuh she, mi think a did she, her friend, her best friend a spread false rumors. Yuh know, best friend, bredda, yuh know dem. Yuh sure a so yuh go, man? Yeah, a nuh she deh pon it. So wah she a seh to yuh? Watch out now, yuh see same day when it happen? It happen Sunday, June 25. Di time deh mi and her gone a one far place pon one date. Oh. But yuh see, true mi never look pon di date now, mi never realize seh a dat deh pon it, so mi go over deh, nearly kill mi, a kill mi, nearly kill mi over deh. Yo, yuh know seh best friend ting dangerous though, youth. Terrible, mi a tell yuh, youth. What? So wah mek him best friend nuh deh true fi a spread him name like dat, bredda? Bwoy, mi nuh know. Yo, yuh need fi mek sure yuh know bout her best friend still, yuh know. Mi a go warn him bout her still. Yuh see mi, cause yuh see di girl deh, him go do deeper tings dan dat and di girl deh wi kill him. So mi want yuh fi warn her, General, yuh see mi? Mi a warn him, man. Cause a nuh like mi a spread rumor too, yuh know. But mi hear it from my girlfriend, but she a mi bredrin, so mi just haffi mek yuh know. Yuh see mi seh, yo, a dat yuh woman a gwaan, but mi sorry still fi seh tings weh nuh go so, although a nuh mi still. Yuh see mi, but glad fi see yuh still. Yeah, last time mi find mi, see how mi can't find her. Now mi wonder if I fly out. Nah, nah, we nuh reach yet, man. We nah go fly out. Anyways, man, go up a yard, so link. Ah, do yuh crime, man. Yeah, man. Yuh know, so mi go downstairs inna room and look fi yuh. Well, just have a great mind fi after seh yuh come. Yeah, man, I'm coming here catch a cool breeze. But wah mi a tell yuh though, yuh know seh rumor weh a go round and a seh a Bob woman deh pon di video, and a Bob woman, yuh know. Eh. What a girl wicked though. A weh yuh a seh to mi? So Browning really a fabricate dem deh kinda lie deh pon him friend? No, sir, mi haffi go cuss her. Hold on, hold on. Bob tell mi seh, di same day when dat video deh come out, yuh see mi, matter of fact, when di video happen, cause di date deh pon him. Him seh him and him woman did deh pon dinner di day deh, so nothing like dat. Yuh see mi? Cause him seh him go over deh and lick him waan lick down di girl. And di girl nuh really a behave so far. And yuh know seh him seh him did deh pon date. Yuh see mi so? Bwoy, friend wicked though. Mi haffi go cuss Browning. Dis nuh real. Nuh bother go over deh go inna no argument wid her. Mi nah go inna no argument wid him. But if him a do him best friend so, a wah him woulda do mi as him friend? A cut mi a cut him friendship right now. Tell her seh love di girl company, cause girl a mix up. Browning, oi! Yo! Browning! Come out yah so, man, cause mi have something fi talk to yuh bout. Wah yuh a seh now? A wah a gwaan? A wah a gwaan? How yuh come tell mi seh a Bob woman deh pon di video, girl? Bob woman? Nah. Bob, mi man best friend woman. Mi did tell yuh so? Yes, girl, a dat yuh tell mi. So wah happen now? Mi didn't even inna no chattings wid yuh, yuh know. Yuh see, as a from today, mi and yuh friendship done. Cause if yuh do dat to yuh best friend, weh yuh and her a friend all long, wah yuh woulda do to mi? Mi nuh mi do it, girl. Who a tell yuh seh a mi do it? So why yuh come tell mi seh a Bob woman deh pon di video? A hear mi hear from one good source. Yuh hear seh, hear seh, hear seh cyaan go a court. And yuh run come tell mi dat, mek mi go tell mi man. So wah mek yuh haffi go tell yuh man dat deh? Because a mi man friend. A him woman dat, yuh know, girl. So a really dis yuh come knock mi up fah? Yes. Well, a nuh mi do nothing, yuh know. So a yuh friend from how long, and if yuh a do dat to him, wah yuh woulda do to mi? A nuh mi, mi tell yuh seh a hear mi hear bout it, right? So mi just tell yuh as a friend. So yuh hear bout it and yuh best friend, yuh nuh go to him go ask him or something. But yuh start spread it. She done did. Yuh a nuh one real friend, man. She done did come to mi already and mek mi know seh a nuh she deh pon it. But di girl did kinda look like a she. That's why mi did seh something. Yeah, people weh look alike have no So if mi tell yuh something, yuh cyaan keep yuh mouth. Yuh haffi go round and tell yuh man. Mi haffi go tell him. So yuh tell yuh man everything. A mi and yuh put head to pillow a night time. Go on bout yuh business, yeah. Cause yuh a tell yuh man everything. I nah tell yuh bout nothing more, yeah. Mi don't business, and mi and yuh nuh no friend from today neither. So yuh nuh haffi come back come tell mi nothing. Oh God. Sis, why mi tired? See, I swear shop deh too far. Yeah, so get my bicycle. Anyways, look bout dis fi mi now. Look bout now, one little bit of water. Take the buy too. Yuh nuh see a little silver dem, the table type one. Where's the problem, man? I want to find it. I'm love style. Yeah, yeah, yeah. Alright. Hurry up, baby. Come let mi go dead. Ah. Dem come go and sit down. Yuh better give mi some, 'cause mi hungry right now, so yuh better give mi some. Weh yuh do di lighter? Ambi. Bye bye. Yeah, dude. I'm tired. Just a come from shopping. How your sister? Yeah, taking a little breakfast for me. Something. Boy, tired. You good? So coming off the road, yeah. Yeah, miss you, long time mi nuh see you. Me too. That's why mi seh mi a come see if yuh good. Oh. So your sister gone up now? Ramen. Okay. So yuh do it other than that? No. I go somewhere 'cause mi feel bored. Like where? Anywhere, it nuh really matter. As long as a mi and yuh deh there. No, so mi know a place dem weh yuh can see go chill out. Really? Yeah, uncle, nice little place, man. Alright, come on. I tell sister seh mi a go. Alright, mi wait pon yuh out a door. Alright. Hold on, mi sit back here. Alright. And sis, mi a go here. Seh, yuh know what, so? Yeah, but wake up on the road now. You know, but then yuh see, this can't eat back later. I will get cold up and shock over and everything. Alright, yuh can eat today, no? That's what we want, you know. Since yuh seh yuh go make mi have the whole day today. So weh yuh a go? Yeah, but then him come and seh him waan spend the day with mi. So yuh coulda decline. Yuh coulda decline. See, pack food down. Look how mi nuh see him. Then he can't wait. They can't actually eat it. But when we come back later. Ah. So, babes, you ready now? Ready, come on. This one is fine. Yeah, yeah. Alright, man. Brush off your clothes. Get this sweat on. Some hot bad man. Yeah, I tell yuh. Yuh just see mi yah. And just a drain a little energy out of mi. Watch the, yuh just half. Come back now home. Yuh serious? Yuh nuh drink nothing out deh? Oh God. I know ice mi want fi drink this with. Yeah, what call mi? How that? I don't know. Hello? Naya. Yeah, yuh see? Which part yuh deh? Mommy go just a come from shop. What happen? Oh, mi did waan come check yuh, but mi have something fi tell yuh. Like what so? Yuh know seh dem knock out Bob though? Huh? Ah, what happen? Dem knock out Bob. So him deh over him yard right now, so go see if yuh can check pon him. Alright, thanks. Ah, what? Mi just get one call seh dem knock out mi boyfriend. Him dead? No, a what happen? Oh, no, no, actually, nowadays people are dead, yuh see mi? Dem a dead. So mi haffi deh act, no, nothing really happen to him, so, yeah. Yuh a talk like seh yuh want him fi dead. No, man, a mi brother-in-law. Mek him dead, man. Mi love mi brother-in-law dem, inna part a family. Alright, come before yuh go down a yard, then mi just go check him. Alright, come on in. Babes. Babes. Come to yuh. Come to yuh. What's up? Mi a walk pon di road deh and small limb inna mi head. And yuh best friend just call mi, nuh tell mi seh something happen to yuh, what happen to yuh? No, no, from di knock mi up, mi nuh really remember too much. Mi just know seh mi get up inna hospital. Doctor dem a tell mi seh mi deh. So yuh nuh call mi? How mi fi call yuh? Dat supposed to mean? If mi nuh feel good, how mi a find time fi call yuh? Oh, so when yuh feel good, yuh can call mi? And a like seh a long time mi come home. Mek a right now mi inna pain. From mi wake up inna hospital, doctor dem a tell mi seh mi did deh fi couple days now. Couple days? Look at dat. A wah mi a wah go check fi mi same bredrin deh. And mi nuh know small limb inna mi head and beat, beat, beat mi up. So yuh don't remember how somebody look? Why? Mi nuh too get fi see a who. Oh, a dat's why Father Day, yuh nuh come look fi mi. Yeah, normally yuh woulda come look fi mi already, but so mi nuh feel good. Oh boy. Alright. Mi a go spend some time wid yuh, yuh hear? Alright, mi come on, yes, man, yes, yes. Yo, Chels. Mi seh, yuh know seh mi knock out mi sister boyfriend and her best friend. Weh yuh a ask fi why? Mi want some time wid mi sister. And it come like knocking out dem and nearly killing him best friend. It come like dat even work. Some time mi want mi sister, bredda, some time mi want come up wid one better plan. And mi sister, right now, mi sister gone down a her boyfriend yard. And a she tell mi seh, yuh know, she nah go. And now watch deh, she gone. Bredda, mi want some time wid mi sister, bredda. Mi want some time every minute. A Browning, then him got him boyfriend, then him gone bout him business. So ugly man a come look fi mi for? Yuh see people like a unu. People like a unu go end up a prison. Yuh see people like a yuh see and blind, hear and deaf. Mama, mi see and blind and hear and deaf long time, but to how mi a talk bout yuh sister and him friend, why yuh knock out di people dem? And yuh still stand up yah so and deh a prison. How yuh nuh reach a prison? Mi tell yuh this. Genius. Mi tell yuh this, genius. Even di man himself right now, weh sit down round di parliament table, him inna problem right now. A true him have money mek him nuh drop out yet. A true wi Jamaican fool-fool mek wi vote him in same way. But yuh go and follow dem. Stop bad minding yuh sister because him friend dem or him man want time. If yuh want time wid yuh sister, yuh sit down and talk to her one way and seh, "Sis, mek mi go so." If she have time, she haffi love her man. Weh yuh want? Him man fi lef him? Yuh want her man fi lef her? Mi nuh care if him man want lef her. Mi ask yuh a question. Yuh can't, mi not even want seh di word, but yuh can do dat to yuh sister? Eh? When yuh sister want him likkle nice ting, yuh don't try fi block traffic. Mi understand bout di friend part now, when him friend come and yuh can get likkle time wid yuh sister. But sometime friend fi know dem time and space between family. But when it come on to man, yuh cannot go between dem, cause when time night time come and yuh sister call fi dat, yuh see once she HY, she a go want it. So yuh can't gi her it. And wi nuh support lesbian and wi nuh support batty man. Wi nuh support none a dat inna dis country. Yuh see, when it come on to black, green and yellow, wi nuh ramp. Wi nuh do none a dem likkle flag colour deh weh yuh see all di young gyal dem. Yuh see, if my daughter ever think him bad, put on one a dat pon him hand, or put on no waist bead round him waist. Yuh see di same waist bead weh him put on round him waist, mi use it hang him too. So unu young gyal, unu go and ketch unu skin a fire, yeah? Memba mi did warn yuh, yuh know. Warn mi. Yuh just mention a daughter, go warn yuh daughter. If yuh nuh go a prison, Yuh gwaan go have 6 foot 6, a matter of fact. If yuh nuh stop use a mouth, yuh a go come down deh wid mi. See, I'm blind here and deaf. Mi seh, girl, now dis man a come walk past and a come tell mi him stories. Wah a do him? But mi call yuh back later, yuh see mi? Babes. Babe, mi just reach. Mi just reach. See medicine yuh tell mi fi buy. See Vitamalt yah. Drink it. Take it before food or after? Before food. Here, bun. And the apple juice here. Is that not food, you know? You alright now? Yeah. I'm alright now. Just not pain, you know, just pain up. Put the rice on the different. Not to feel like mi can't eat nothing. So wah gwaan? Mi deh yah, just dying fi yuh feel better. A like see yuh sick. I feel better soon, man. Just now some pain and mi hand can't hardly move. Anytime I move mi head or no, mi feel pain. But I soon get better. So babes, yuh a go call mi later? Maybe if the pain kinda ease mi up a likkle bit by later, mi can hold the phone, because mi nuh really can hold nothing inna mi hand. So if mi can hold the phone, mi will call yuh. Right, want to call mi later because mi a go have a go finish do some chores weh mi deh a do. Mi just leave dem and run go a supermarket and pharmacy, mek sure seh yuh get weh yuh want. I see mi can get some rest. Mi haffi hurry back over here. Alright, later. Yeah, hurry up, call mi. Alright. Yeah, clean up mi fingernail dem so yuh dirty. At least yuh find something fi do. Better come, man. Come on. Mi haffi clean up, man. Can't go party wid dirty nails. Hold on, mek mi call. Hello? Yes, sir? Yuh know seh mi remember everything. Everything like what? Mi remember who knock mi out. Remember mi did a tell yuh seh yuh sister? Yeah. A really yuh sister, she do it. Yuh sure? Yes, babe, mi sure 100% that she do it. Lord, please. Mi memorize everything, babe. Remember everything. Okay. Ugh, better wi nuh haffi see. Sis. No, hold on, hold on. Sis. Yeah? Mi a go inna house, mi soon come back. Alright, yeah. Yeah, man. Yeah, yuh a seh now, babes. Yuh sure? Yes, babe, mi sure. Yes, baby, mi sure. Alright, mi a go inna house go turn off fan, 'cause mi did leave di fan on, yuh hear? And then come over deh. Alright. Yeah. So wah yuh visit fah? Weh yuh lef di door open fah? Because mi want breeze, mi lef di door open so mi can get some air. Wah yuh a do over here? Yuh know seh, from mi come up here, yuh know, and from mi sister introduce yuh to mi, yuh know, mi seh mi nuh have no time sake a yuh, yuh know. Mi cyaan spend no time wid mi sister, bredda. No time. But a mi girlfriend. But a mi sister. Mi love mi girlfriend. Mi love mi sister too. Fi wi blood more stronger. Yuh need fi come last, bredda. So mi father gone a prison. Mi nuh have nobody more than mi sister. She's the only closest person, bredda. Yuh come like yuh waan tek her away from mi. But only one thing mi can do fi solve di problem, yuh know. A fi kill yuh. Aye! Put mi phone, put mi phone. Lord G, look how mi get myself in now. Hello? Yes, yes, is this the Negril police station? Yeah. My sister just tried to kill my boyfriend and I knock her out. Can you please hurry and come up here? Yes, yes. Palmer Street Lane, right at Revenue 6. Yeah. Hurry up, please. Alright, police a come. Let mi out! Mi nuh bad. Mi waan pet mi sister. Mi waan pet mi sister. Let mi out! Him wanna walk in. Made it to the end of the video. Thanks for watching. Thanks for supporting. Yuh see mi? And mi see all a comment dem. Weh unu a comment, yuh see mi, so nuh bother feel like mi nah respond to unu. Mi read dem, mi like dem. Yuh see mi, so just continue support the movement, Coloring Book TV to the world. And remember, we still a look forward to the donation to get the camera. Yuh see mi, so stay tuned for a lot more. Big up Papa, yuh know I got one link.